Hnub no es peb rov qab los noj mov no ntawm kuv tus niam laus lub tsev no es lawv yug qaib sib ncaws. No yog lub qhov dej es hauv no cov yog vaj zaub. Tej zaum peb tsis khoom los ces peb yuav los noj mov zaum no xwb na. No yog lub vaj zaub, saib vaj zaub li no. Lub no yog lawv lub qub tsev. Lub no lawv lub tsev tshiab na. Thaum ub zoo li lawv kuj av dav thiab, tab sis cas los lawv ua lub tsev no rau zoo lawv av tib tib kawg li. Yuav tso lawv tej qab vag tsib taug no ces yuav mus lwm qhov ces ntshe yuav tsis rov los pom lawv tej qub tsev no lawm. Npaj no los twb tsis lom zem kiag li os. Los ces los mob mob txhawv txhawv qa thiab los ua muaj kev nyuaj siab ntau ntau yam es twb tsis lom zem na. Peb qhuav noj mov tag nrho, ib txhia tseem noj ntawm no. Es tso tej chaw nyob tej no rau peb saib. Ua kev cim cia. Ntawm no yog lub txhab rau nplej, qhov no yog lub tsev ua mov noj na. Kwv tij neej tsa coob coob ces twb mus sib ua tsis txhua li. Qhov no lub tsev ua mov noj tsaus tsaus ntuj. Tej me nyuam me me zoo li no xwb los nws yeej txawj los zaum nws ib qho saib nam li no. Tej me nyuam teb chaws no mas keej tshaj plaws peb tej na. Yuav tso lawm tej vaj tej tsev no saib. Kho siab kawg, ntshe yuav tsis tau los txog ib zaug ntxiv lawm. Los txog los xyov yuav los khwv pes tsawg thiaj li rov qab tau nyiaj los. Yuav los mas ib ob xyoos xwb yeej los tau lawm, tab sis mas nws kuj nyuaj nyuaj kawg li thiab na. Pawg no pawg taws, tom no yog lawv muaj lawv ib yig lawm na. Nyob chaw pw no tiag tiag kawg li. Tsob maj mib os, qhuav pib txi xwb. Tsob no yog tsob me nyuam maj mib ne. Qhov no xyov yog dab tsi no, ua cas ho muab cov ntoo no txiav tas li no na. Tsob dab tsi muab txo li no. Pawg no pawg taws, ib co me nyuam qaib nyob nram no, lub cooj qaib nram no. Ntshe qhov no ntshe yog maj qham hos, maj qham yog muab txo li no na. Tsis pom thaum lawv txo. Saib me nyuam qaib, tej no mas khib nyiab kawg. Me nyuam qaib nyob no. Qhov no lub me vaj cog me ub me no. Me qaib, yug tau qaib thiab tso qhov sawv ntxov no noj me ntsis. Tim no yog ib tug me nyuam me es na, me nyuam nkaum. Hi baby nkaum. Txhawv txhawv qa, tus niam nyob no sas. Tsis nco qab pom ib ntsis tus niam lawv los twb pob tw rau yus na. Ua, ob tug me nyuam nyob no. Tau kho siab kawg. Yuav mus ces ntshe xyov puas los xyuas lawv tej vaj tej tsev no ib zaug ntxiv lawm. Tej no yog lawv tej me ub me no, me taub ntoo. Thaij los ua koob hmoov saib os. Mus lawm es xyov puas rau rov qab los lawm. Es yog maj qham. Lawv lub tsev nyob no, lawv tseem noj mov pem no. Lawv nyob tau los lom zem kawg. Li no xwb ib ntsis peb ho sib ntsib dua nawb. Tsis qha, koj niam koj txiv lawv tsis xav pais, lawv cia khiav rov los. Hnub no txiv Liaj Tsuas twb ua noj, xav wb mus ib pliag mus saib koj niam nej ib pliag ib pliag tuaj nrog txiv Liaj Tsuas peb nyob no. Hnub no ces peb muaj ib niag kwv, yog peb hlob tus tub kiag nws ho tuaj yuav poj niam, yuav poj niam nram los neb los saib ib txij pov na. Lawv sab tim hauv cov ncej toj tid, es tuaj xaus khoob tid thiab, ces peb ua hauj lwm tid. Qhov no yog faim, es mas yog zos laus ntawm no ces yog zos tshiab. Thaum ub ces cov kwv tij Hmoob ntawm no ces yeej puav leej nyob pem tas li ces hais faim, faim, faim pob dej, faim pob dej ces yog qhov no. Peb ces peb thiaj lam nyob pem. Ces lawv muab ua txhub ua vaj ua tsev nyob tag li no ces tsis pom faim li. Vaj ua tsev nyob ces vaj tsev nkaus xwb. Qhov no yog qhov yuav nce li pem Nas Toob. Saib niag txiv Kub, niag txiv dab tsi lawv nyob pem no tag nrho los nws kuj tsis nco qab cov yau tom qab no lawm. Yau yog Neeb thiab, yog mas Ntxawg thiab Zeb, lawv nyob pem no tag nrho, nyob pem no tag nrho, tab sis mas tib pab txom txom nyem mus. Txom txom nyem npaum li cas los tsis txhob kov tej yam tsis zoo ces yus txom nyem thiab los txom tau paj das. Ces hais yeej hais ncaj hais tias tus qhov cov ntawd ces yeej txom txom nyem xwb os. Tej no neeg ho tsis nyob yog? Tej no ces ho li hais neeg ho ua liaj ua teb ces yeej muaj av muaj tswv tas li ces nyob toj kiag qhov ntawm cov zoov loj loj los tom ntej ces yog hav toj ntxas. Toj ntxas xwb. Ntxas ntau kawg. Lawv yeej muab tag rau neeg rau cov hom ntawd yog. Qhov no ces npau thaum ub ces lawv yeej ib txwm tso los mus ces lawv tso tso ces muab hais ces tam sim no ces thaj hav no ces nws puv ua qhov no tej no kiag los? Txij kiag ntawm tsob ntoo lub nruab sawv ntawd lawm nrad ces kab no lawm nrad ces yeej ntxa li ntxa na. Txij kiag qhov lawv ua teb los sab tom no ces ho tsis muaj ntxa lawm. Tab tias yuav tau cia uas muaj ib thaj chaw rau li no. Ib yam li cov neeg lawv tsis txhim zeb li yog, ces txiav yim txaj thiab tas. Tso ntev ntev los na. Tam sim no ces lub pab roj no Nplog ua los Hmoob na? Hmoob, Hmoob tsis ua lawm. Thaum ub peb nyob tej no mas yog hav xyoob hav ntoo poj qees xwb, nim no ces toj roob hauv pes kuab luab tag, tsis pom ib tsob ntoo loj li. Txog saum no toob lawm, toj plaws no. Lawv lub tsev kawm ntawv no nyob kiag qhov qub los as. Thaum ub ces yeej nyob no, thaum ub ces yeej nyob no ces nim no lawv cia li muab ua tshiab rau xwb. Nej nyob no. Tej niag qub zej qub zog no. Qub zej qub zog zoo li no lawm xwb. No ces yog lub qub zog thaum ub peb nyob na. Tam sim no ces tsis muaj ib tsob ntoo, tsis muaj ib tug xyoob li lawm ces zoo li no lawm xwb. Lawv muab ua liaj ua teb tag, tej qub vaj qub tsev ces tsis pom tag. Nyob li no lawm xwb na. Ces no thaum ub yog lub qub zog na, lub qub zog mus no rau nrad lawm na. Cia tas li ntawd thiab. Ces xyoo no ces mus nws pais muab nrog nram qab ces lawv yeej txhiv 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 los dhau plaws puag tom no thiab nws ho los muab nrau ob zeg nram qab ces nrau kiag ib qho dhau plaws li ntawm qhov kaum no yuav dhau li qhov rooj lawm, cov muaj ib qho yuav dhau li no ntawm qhov cub. Ces kom cov dab laug lawv pab hais kom nws txhob ua ntawd ces nws kuj tias yog peb nam nws teb thiab no ces thiaj li rov qab hu Txwv Lis thiab hu es no Tub Lis Hawj nkawd pais ces peb thiaj rov mus pub hlua ces yog li kuv hais ces npab no dab laug npab no kuv npau taws kawg tu peb zaug no, muaj ob zaug twb muab tu tas ntau luaj rau nws los tseem rov nam puag nyab ntxhais tseem tias ua cas tsis nco qab muab nrau lawm puag tom ntej es rov qab tuaj tu thiaj tau tom ntej ces kuv npau taws tiag. Ntxhais thiab nyab ntxhais nkawd cem tej zaum lawv yeej tu siab thiab. Tu los nws tu nws, nws ua tsis ncaj ne. Yeej hais tias dab Txwv Lis mus nram, txog nram pab mas dab Txwv Lis tias, niag phauj ntawd zoo nkaus xav ntshe tsis txawj cem neeg no cas cem mob diam kuv pab ntxhais Tsab txaj muag tshaj plaws. Ces Tsab muab phauj teb phauj liaj nam ntau zaus. Es niam dab ho nam li ntawd nej mus yuav ncej xi mas los txhos rau mas los? Tsis npab no ces peb thiaj li rov qab mus cab hlua ces thiaj rov mus txhos dua ncej ces txhos dua ncej xi mas npab no peb muab xov xov kiag. Muab ua li ntawd lawv thiaj tsis nam lawm mas. Ua li ntawd tej zaum nws yuav ua nam tsis tau lawm. Tias tub Chaw Tsab, koj twb yog txiv neej cas luag tej hais tias poj niam hais lus thiaj tsis kav peb tag kis, txiv neej hais lus tom niam nkawd no cas koj yuav mus nam teb heev tag npaum no. Kuv xav tias yog koj coj txoj cai no ces koj tsis tshaj hnav ris li os. Ua li thaum ub peb nyob Tseem Qha es no niag Ntxuam lawv mus nyiag niam hlob Tshu Kaub yau li nyiaj los es lawv cov niag Hmoob Vaj pheej cem es pheej cem plaws plos tav tog tog es kuv hais rau niag txiv neej Hmoob Vaj, es lawv twb tias txiv neej yawg tso zis tuav qau rawv, txiv neej hais tom hniav nkawd koj pheej yws cuag niag poj niam na. Zoo li dab laug hu lawm. Dab laug lawm. No yog Yias es Ntxawm Txawj tus ntxhais lawv lub tsev. Hnub no wb los noj ib pluag mov ntawm Yias lawv tsev na. Lawv hu hu wb ces ntshe wb twb rov qab lawm nrad. Ntshe wb muab yees ntsis no cia rau tau saib xwb os. Lawv tej vaj tsev no yog lub tsev ua mov xwb kuj zoo kawg nkaus li no thiab. Yog nyob teb chaws thaum ub peb nyob ces tej no yog tsev pw lawm na. Tab sis xab maim nim no kuj zoo tag ntau lawm, lub no lub tsev mov. Lub tsev loj yog lub tom no. Los txog teb chaws no txhawv txhawv qa li. Lub tsev loj yog lub no na. Ces koj ntseeg mov koj tawm tuaj. Tsev loj yog lub no na. Lub pem no yog lub tsev kawm ntawv. Tab tom qhia ntawv rau me nyuam yaus na. Lub tsev kawm ntawv. Lub no yog ib lub tsev nyob yog tus tub tus nyab lub. Lawv kuj tsis txom nyem lawm thiab, lawv tej vaj tsev zoo zoo kawg li thiab. Lub no yog Yias lub tsev loj tsev nyob na. Tom no yog lub tab laj, ib pliag mam mus tsom khoom. Koj nyob qhov twg na? Yog, kuv hais tus dab laug na tias nws nyob twg na. Koj lub tsev na? Es koj tseem nrog koj niam nyob los? Tus rau qhov tus tub ntxawg tsis tau yuav poj niam ne puas yog? Ob tug os, tab sis tus Kaim no los nws yuav nws tas hauj lwm lawm thiab, pem no yog Phaj lub na. Lub no lub Phaj lub los? Lub no tus tub hlob lub yog li. Ces lub tom no yog tab laj tag nrho los? Tab laj los? Zoo kawg. Los nyob tej no muaj tej no kuj tsis nyuaj siab thiab. Ces koj npaj peb mus, dab laug. Dab laug Liaj Tsuas lawv hu hu peb ces peb mus, wb los tav no los wb twb los tsis tshwm nram dab laug lawv li thiab, peb mus. Tus no ces yog Yias tus tub thib ob ne. Lawv lub tab laj yog lub no. Lawv kuj tsis txom nyem thiab. Dab laug twb tsis teb li. Yias lawv tej tab laj loj loj li no, muaj khoom li no thiab ne. Ces no ces peb cov kwv tij sawv daws ua rau, tsis nrog peb nyob, peb cov kwv tij pab ua rau kuv niam nyob. Tsis ua koj niam zov koj niam thiaj tsis khwv khwv. Lub tab laj yog lub no.